Senzelwa ikhaya, senzelwa. Senzelwa, senzelwa ikhaya. Oh, senzelwa, senzelwa ikhaya. Oh, senzelwa, senzelwa ikhaya. Abo senzelwa, enzelwa ikhaya. Ndicela uva ke inetwork injani. Ndicela uyibuza inetwork injani ngegama likaJesu. Senzelwa ikhaya. Senzelwa ikhaya. Se thina senzelwa, senzelwa ikhaya. Thina senzelwa, senzelwa ikhaya. Thina senzelwa, senze hayi bo senzelwa, senze. Ndicela ubuza ke inetwork ingabe right before I say anything. Cela just five people abazothi right inetwork. Is network on our side i-right bawo? Thank you so much. Oh yes, I'm sharing this testimony. Ndithi ke ngoku has ba uMoya Ngcwele wandibuza i-question. UMoya Ngcwele mos as testimony, I'm trying to teach someone something here kwezi testimony. Mamela ke, niyaba nithi mna ndilele ebhedini amaxesha, I think phaa ngabo-10 ebusuku, njengoba ndilele ndizihlelele njani, ndifunda iBhayibhile, andenzi next. Njengoba ndihleli then izobuza i-question ethi, the question, if kungafika abantu right now bephethe ipetrol nomlilo, bafike bawufaka apha emnyango, batshise le ndlu lapha kuyo, ungenza kanjani uphuma apha? Then ndajonga around, ndathi, "Hey, andiyiboni indlela endingaphuma ngayo. There is no way out if abantu bangatshisa phaa emnyango, unless ndingase ndiyozifaka emlilweni usemnyango, ndizame indlela yokuphuma." Uyabo, that was my answer. Then ke azobe sesithi ke kum Ngcwele, "Then phakama uthandaze, phakama uthandaze and pray against ukutsha." Yebo, ndaphakama and then I prayed against ukutsha, ndathandaza, ndathandaza, ndathandaza. I hope inetwork ise-right. Ndathandaza, after ndigqibothandaza, ndithi after 5 minutes, I think, then bendisiva abantu abakhuzayo uba, "Yho, kuyatsha, kuyatsha." Bese ndikhawuleza ndiphuma. Xa ndiphuma ndijonga, yeyi, mlilo ongaka, kuyatsha. Bese ndileqa, ndikhawuleze ndinxibe ndiye. Xa ndifika phaya, then abanye bayathetha uba, "Yho, umntu ebelapha, andiqondi uba usurvivile." Abanye bathwele izandla. Then azobuzwa eyi-one uba, "Uphi umntu walapha?" And abe sesithi lo mntu, kanti ume apha ecaleni kwam, abe sephendula lo mntu esithi, "Ndim umntu wale ndlu, ndim umntu ebelapha ngaphakathi." Then abe ukhuza omnye, "Hayi bo, serious, kwenze njani?" Uthi, "Namandazi." Uthi, "Bendilele, njengoba bendilele ndivuke indlu isitsha, kumnyama endlini, yasazi ismoke, kumnyama endlini." Simnyama, sismoke. Uthi obangabamba ngapha uyatsha. Uba uphume kanjani kulaa ndlu evutha umlilo, naye akakwazi uyiexplaina. Uphume endlu ivutha ngumlilo, abe sesithi uMoya Ngcwele uyakubona kukubaluleka kokundimamela, undithobele, wenze ngokokutsho kwam immediately without wasting any time. Yo, I was shocked. Ndayibona apho ukuthi it's very important to align with the Holy Spirit, number two, and to obey the Holy Spirit, the voice of the Holy Spirit, even if you do not understand. Uyayibona, uMoya Ngcwele uyayibona uba kunomntu ozotsha, then uza kum has a watchman in that city, uzondibuza a simple question. Uyabona laa nto izokwenzeka phaa, uyizisa kum, just a simple question. Ndizihlele ebhedini, uthi if kungafika abantu abakungcolele bazotshisa le ndlu, ungenza kanjani ukuphuma apha? Ndithi andiyiboni indlela endingaphuma ngayo. Then kwathiwa thandaza, uthandazele against umlilo nokutsha, and I did. And then ko xa ndifika nyhani ke, then ke bese ndiphinda ndiyabuya, ndahlala nabajonga. Hey, it's very important ukumamela uMoya Oyingcwele. Ukhona nomnye ke umuntu oliSomalia owayene-shop phaa ngasenkonzweni, so ndandimane ndimshumayeza jokingly sometimes, mane ndim-invitele enkonzweni. Then kwenye igame ndimbe emoyeni wam ndandimshumayeza, ndiqomba hey, akuvuma ndiyeke umshumayeza, even though ndimazi uba bangama-Muslim, akhonza into abazikhonzayo, ndimcenga ngokubaluleka kokusindiswa. Emveni koko laa mfana lowana engavumi ukusindiswa. Then ke ndabe sendihamba ke, sakhonza, kwaba mnandi. Late, I think around 9, late around 9, kunabafana. Okay, lo wa umfana oqale ndichaze ngaye, yena indlu yakhe yafika yatshiswa i-girlfriend yakhe. Inoba ke yayikhwelete khwelete into zonijolo, ye yafike yabasa indlu yakhe, yamtshisa, but wasindiswa ngumthandazo. Lona ke ngapha uyorojwa, njengoba eyorojwa ngabafana, ngamaphara. Amaphara athi vula emnyango singene ngaphakathi, usinike imali. Akafuni uvula, kulapha ecakwenkonzo. Emveni njengoba engafuni ukuvula umnyango, ezi zanomsindo zathela ipetrol, zalayitha tshu. After zilayitile, yavutha indlu. Ndava oosisi abadlulayo bathi, "Hayi, kuyatsha." Uthi omnye, "Khwaza." Uthi omnye, "Hayi, ndiyoyika." Uthi uyakhwaza. Bese ndikhawuleza ndiphuma xa ndisithi yokuyatsha, bese ndileqa ndifika oomakhelwane amama bayithube phaa bezama ucima. Le ndoda ilapha ngaphakathi iyakhala. Yava, emini bendimshumayeza, ndimcenga, sindiswa. Yeva, emoyeni wam mani lo mntu ndidla ngozothenga kule shop yakhe, ndim-invite enkonzweni jokingly, but on that day in my spirit kwakubeke ukuthi mandingamyeki, especially umxela ukubaluleka kokusindiswa, but engavumi. Kanti uMoya Ngcwele already uyayazi future, uyayazi into ezokwenzeka, uyayazi into eplanwe ngalo mntu. Emveni koko abafana bangamaphara sengafuna uvula, bagalela ipetrol apha emnyango, bajikeleza ipetrol, bayitshisa. Ngumkhukhu ke lowa owakhiwe ngeentsimbi, wafakwa amaplanki, wafakwa amazinki. Now sizama uvula ke singomakhelwane, sibayi-3 ngapha, sigalela amanzi, uyakhala. Nam ndithi, "Yini inkosi, nceda." Sigalela amanzi, xa sigalela amanzi uvutha more umlilo. Heyi, I was so surprised. The more sifaka amanzi, uyavutha umlilo. Wabaleka lo mfana, waza kule ndawo sizama uvula kuyo. Xa sizama uvula, kuvuleka, kukhona ibhakle. Waphinde wabheka eback. Xa efika eback, sizama uvula, umlilo uhamba ngespeed. Yabona ukubaluleka to listen to the Holy Spirit and obey. And I'm ukubonisa something. And after amanzi, siphethe amanzi, ugesi, the more sithela amanzi, itshokwa ngumbane. Ngiba nepicture umbane osuka phaa kwi-power danger ozongena apha endlini, trying to save someone. Emveni koko sathi sizama uvula, it was too late. Wabanjwa sismoke, samphosa phezu kwebhedi, watsha. Sathi sizama uvula, kwatsha isithonga, boo. Sathi sithi it's too late, yebo. So enhliziyweni yami ndava kabuhlungu. Namhlanje ndizotsho nje le nto yenzeke izolo ndikhumbuze ezo zinto, ukuthi it's very important to listen to the Holy Spirit and obey. UMoya Ngcwele xa efuna usindisa umuntu, ukhangela iservant yakhe. Who is the servant of the Holy Spirit? It is me and you. UMoya Ngcwele xa efuna usindisa someone who's gonna die in your community, he will speak to you, uMoya Ngcwele, kuze kusinde laa mntu, because ezulwini nguwe-servant, nguwo-representa amazulu egameni likaJesu waseNazaretha. So ndizama uveza into ethi it's very important to listen to the Holy Spirit and obey. And le nto ayithethayo uMoya Ongcwele uyenze immediately. Andithethi ngobhaptizo likaMoya Ongcwele, andithethi ngento ezininzi, just ivoice yakhe, le nto ayithetha, le nto esimple, le nto engathi ayinamsebenzi, uyimamele nje besele ke uyayenza ngegama likaJesu waseNazaretha. Hayi bo, amen. Let us go to Haggai chapter number 2. So funda incwadi umprofeti uHaggai chapter number 2. We're going to read verse number 9. Haggai chapter number 2, we're reading verse number 9. And Second Corinthians chapter number 3. We're going to read verse number 18. Thank you so much. Haggai. Okay, let me read in English. Father, in the name of Jesus, izwi lakho linamandla, liyaphila, sincede ngalo ebusuku egameni likaJesu. Amen. Verse number 9, the glory of this latter temple shall be greater than the former. The glory of this latter temple shall be greater than the former, says the Lord of hosts. And in this place I will give peace, says the Lord of hosts. Second Corinthians chapter number 3, we're reading verse number 4. We're reading verse number 18. Verse number 18, verse number 18. In fact, let me start in verse number 17. Now, the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Where there is the Spirit of the Lord, there is what? There is liberty. Underline that verse for yourself. Where there is a Spirit of the Lord, there is what? There is liberty. Apho khona umoya kaThixo kaNkulunkulu kuba nenkululeko. Verse number 18. But we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as the Spirit of the Lord. Let me read in Xhosa also. Now, okay, you can read it in your own language. Let me read 2 Corinthians chapter number 3 verse 18. Ke kaloku thina sonke sinobuso obutyhiliweyo, ubuqaqawuli benkosi sibubona ngokungathi kusesibukweni. Ngoko ke siyaguqulwa sifane naye ncam. Ngoko ke siyaguqulwa sifane naye ncam. Sinesidima esiya sikhula. Yonke ke lento ivela eNkosini ekwangumoya. Ekwangumoya. Thank you so much. Network again. Oh dear Lord. Okay. Network, ngicela ukubuza ise right? Is our network is ngabe se right? Ise right network. Okay, thank you. Bazalwane, namhlanje ndifuna ukuthetha about glory. Namhlanje ndifuna ukuthetha about glory, the power of glory. The power of glory, the power of glory. Before I say anything, I will be short namhlanje. In the Garden of Eden, in the Garden of Eden, after uNkulunkulu he created Adam and Eve, they were covered by the glory of God. Babe zazingekho impahla ezi, there were no clothes. Ezi mpahla zazingekho. Babenqunu, babe naked, babengaze. They were naked, Adam and Eve. Futhi lalingekho ihlazo, there was no shame. Instead, they were covered by the glory of God. Their clothes was the glory of God. That's why after baye bathi basokwenza isono bawa, into yokuqala eyasuka kubo, it was glory. That's why immediately bazibona ukuthi we are naked, because ingubo ababeyembathisiwe spiritually eyayidibonakale ngongathi bonakala physical, ndicinga kanjalo, yayiseyisuswe ngenxa ye-disobedience. I-disobedience yasusa ingubo yenkazimulo. Wathi mayezijonga uAdam wazibona naked, wathi xa ejonga uEve wambona naked. Immediately babona ihlazo, they were so ashamed. Immediately bathatha ama-leaves. trying to cover umzimba wabo, iindawo ifu noba wazifihla lana kwezinye iindawo, nobaba kuAdam bazifihla because of ingubo ababezinxityiswe nguNkulunkulu zathathwa yi-disobedience, zasuswa yi-disobedience ngegama likaJesu waseNazaretha. So after umntu ewile eGarden of Eden because of i-disobedience, uqala ku-Adam and Eve, our mother and our father, bonke abantwana abazala bazala bengayazi iglory lento kuthiwa i-glory of God. Bakhula bazalelwe entweni abangayaziyo. They have no picture, abanawo nama-imaginations makukhulunywa ngeglory ukuthi kukhulunywa ngantoni. Now siyabona ke ibandla lakwaIsrael konke ukuza uzofika even nalapha kuthi ngegama likaJesu waseNazaretha. Now le ndaba yeglory ndifuna sihambe ke soyijonga phaa kuMoses. UMoses, there is a lot you can learn from uMoses. UMoses, he started seeking God in prayer and fasting. Kwi-fasting and prayer yakhe uMoses, he did 40 days and 40 nights on the mountain ethandaza. Njengoba wayethandaza, wathi xa esehle entabeni, ithi iBhayibhile wayene-anger because ibandla lakwa-Israel laba disobedient kumthetho uNkulunkulu wayebanike wona, bazenzela uthixo babo bamkhonza. Now Moses, he was angry. Uyava, lo mntu lona akayayibreak ifasting. Njengoba ekayibreak ifasting, ufika phaa unomsindo, phula amatye, kwenziwa yonke laa nto, kwabakhona ababulawayo. Wathi abafuna ulandela uNkulunkulu mabavele, bavele abanye babulawa. Immediately uMoses, yava, akayibreak ifasting, immediately waphinde wajika. Uzoyifunda iBhayibhile, waphinde wajika uMoses, waphindela entabeni. Ifasting akakayibreak. Mefika entabeni, another 40 days and 40 nights praying, ehle noNkulunkulu. Now ithi iBhayibhile njengoba wehleli phaa eqwayitiwe in the presence of God nguMoya Ingcwele, ehle noNkulunkulu, uthe xa sehla for the second time entabeni, kuthiwa ibandla lakwa-Israel lalingakwazi ukumbheka uMoses because the glory of God in him was too much, because uspende 80 days ehle noThixo, 40, another 40 ehle noNkulunkulu. So the glory of God in him was too much. Abantu babethi xa bejonga uMoses kube ngathi babona umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu, because uMoses uspende so much time with God. In other words, ngeli xesha ahleli noMoses, ngeli xesha uMoses ahleli noNkulunkulu, he was being transformed by God, and uNkulunkulu wayerestore the original image of God in man, buyiselwa i-image. uMoses yena akaziboni ukuthi uyatshintshwa ngoba ehlele ebukhoneni bukaNkulunkulu. Amehlo akhe noba efana nakaNkulunkulu, ubuso bakhe, inwele zakhe, umzimba wakhe. Ibandla liyakhala, uAaron bathi lona uMoses asisamazi, sibona umuntu engasazi sambona because this is too much. UMoses, he was confused. Why xa ndisehle entabeni bonke bakhala? Bakhaliswa yintoni aba bantu? Bonke bazogquma, bajonga phansi, abakwazi umjonga because umntu who is clothed by the glory of God akajongeki. Awuve kunzima ujonga umuntu ocovered yiglory kaNkulunkulu. Now uMoses kuthiwa ke wathatha iveli wazomboza, wazogquma ubuso bakhe. Xa ekhuluma nebandla lakwaIsrael funeka azombathisa ubuso bakhe, athethe nabo bengamboni, covered in all areas zomzimba. Abese uyathetha, xa egqiba othetha ahamba, athi xa efika phambi koNkulunkulu ahlephule yonke leyo veil, aphinde abhekane noNkulunkulu. Uyazibona i-benefits of having a strong relationship with God? Look at the benefits of having a strong relationship with God. Xa ufana noMary, not noMartha, une-revelation yokuhlala ezinyaweni zikaKristu. Now le ndawo esifunda kuyo kunento ethethwa ngumprofeti uHagai. Uthi umprofeti uHagai, uthi the glory of this house, ithi uthi the former glory of this house, uthi it will be greater than the, uthi the glory of this latter temple shall be greater than the former. In other words, iglory lena nina niyaziyo has compared nenkazimulo uNkulunkulu aza kuyibonakalisa, uthi it cannot be compared. There is too much glory ezawufika. Too much, which means umprofeti uHagayi wayibona le nkazimulo by the grace of God, and he was even a prophet. Now ndifuna ke sihambe sibheke ezulwini. Xa sifika ezulwini, singadanga salizoba izulu ukuthi linjani, because izulu nalo ligcwele inkazimulo kaNkuluNkulu, lilayitwe iglory kaThixo. Yaziba nam ndilayitwe sesisibane sisurrounde le phone. Izulu lonke akukho langa, akukho moon. There is no moon, there is no light. God is the light in heaven. His glory is the one that brings light in heaven. Even the angels, ithi iBhayibhile in the Book of Revelation, when they look at him, kuthiwa ziyakhala ingelosi, zithwala izandla, zizimboze ngamaphiko, zizifihle, zithi, "You are holy, you are holy, hallelujah, you are holy," because uNkulunkulu, he's covered by glory. Jesus is covered by glory. Even the whole heaven is covered by glory. Xa sikhuluma ngeglory, bazalwane, sikhuluma ngenature kaThixo. Glory is the nature of God, ngoba yonke into kaNkuluNkulu is defined by glory. Bonakala ngenkazimulo into kaThixo egameni likaJesu seNazaretha. Ziyohluleka ingelosi yemani. Khawucinge, ever since kwadalwa izulu nomhlaba, every time ingelosi zijonga uNkulunkulu, ziyakhala zithi ungcwele. In other words, iglory, kunezinto ezenziwa iglory. Or in other words, there is something new every time bejonga uThixo. Ikhona into entsha eyenzekayo mabembheka kwitrona yakhe. There's something new eyenzekayo. Bakhawuleze bazimboze. Ithi enye ingelosi xa ijonga kwenye, ibuze, "Ubonani?" Ithi enye, "Ndibona inkazimulo." Ithi ubuze enye kwenye, "Ubona nto?" Ithi, "Ndibona inkazimulo." Kuthiwa ungcwele. Ayikho enye indlela abakwazi umdescribe ngawo umdali wezulu nomhlaba. Bamdescribe ngoba, "You are holy, ungcwele, ufanele uzukiswa." But they are using just two words, holy and hallelujah, because that's how they can describe God when they see his glory. Oh dear Lord. Azothi uStefan bemshaya ngamatshe in the Book of Acts, chapter number 8, I believe, bemshaya ngamatshe. Ithi bathi bemshaya ngamatshe, wasuka wacelebrate, because kuthi walibona izulu livuleka. Makuvuleka izulu, wabona uJesu. Mebona uJesu ecaka uJesu, wabona iglory apho uNkulunkulu ahleli khona. Wabona iglory too much, kuthi wasmile xa ebona uJesu, ebona izulu. Akazange ayive ipain yokushaywa ngamatshe emzimbeni wakhe. Look at the power of glory. Lo muntu bamshaya ngamatshe, but akava pain, akeva lutho. Ipain uyive ngoba saqala, but kuthe makuvuleka izulu, ebona izulu, ebona apha abheka khona, waba ngajonga, "Oh dear Lord, I'm going home tonight, I'm going home today." Immediately waba ngajonga kuye inhliziyo yakhe, waba nenhliziyo kaThixo, a full of grace. Abantu abambulalayo, wathi, "Lord, forgive them, baxolele, because abakwazi abakwenzayo." Awunokwazi uyithetha loo nto unless you are filled by the Holy Spirit, power and glory. Wabe sesenza lo mthandazo esmayilile. Baba confused abantu, simshaya ngamatshe, uyacelebrate because usicelela uxolo kuNkulunkulu. There is something about glory. There's a lot I want to share tonight. Now uStefan xa ebona le glory, hayi, uyamohlula ngegama likaJesu waseNazaretha. Now ndifuna sibambe le nto ke, bazalwane. UPaul uveza imfihlo, 2 Corinthians chapter number 3, uveza imfihlo. When you read from verse number 7 going down to verse number 18, kunemfihlo evezwa phaa nguPaul. Uthi uPaul iglory eyayihleli kwi-Old Testament kuMoses, uthi hayi man, uthi it is too small compared to the glory that is in Christ. Uthi is too small. Yava le glory ayikuMoses eyayisenza uba abantu bangakwazi ukumjonga uMoses, lohlulakala ibandla ukumjonga uMoses. Kodwa uthi uPaul xa echaza according to i-Revelation, because uPaul indoda yayimane ivisit ezulwini, uyalazi uPaul izulu, kunezinto uPaul angazange ashumayele ngazo. Wathi uthi uPaul, "Ndizibonile ngeliso lakwamoya, ndavisita." Uthi kodwa, "I have no words to describe what I saw." So there are visions uPaul awazibona, but awekho amagama. There are no words to describe izinto uPaul awazibona. That's why ezinye izinto azange athethe ngazo. Uthi xa ethetha uPaul, because he's the man okwazi ureveal uChrist, uthi xa ethetha, uthi iglory ekuChrist, it is too much. Uthi that glory ilapha kuthi. Thina bantwana bakaNkulunkulu. In other words, when you receive Christ, you receive that glory, leya nkazimulo elapha uyithola, nkazimulo kuKristu lo ifumana apha kuwe ngegama likaJesu. If uyahamba chapter number 17 in the book of Matthew, in the mountain of transfiguration, while Jesus was praying nabafundi bakhe abathathu, ithi iBhayibhile he was transformed, covered with glory, kwehla izulu, waba ne-encounter with Elijah and Moses. Ngexesha ne-encounter, ingubo yakhe uJesu yajika abayinkazimulo, bamhlophe, until abafundi bakhe babhuda, bathi, "Masibuilde amadokodo kule ndawo, singabi sehla kule ndaba, sose sihlala apha," because basendaweni enenkazimulo yabashiya be-confused abantu abangayazi inkazimulo. So ndifuna uzoveza into ethi, bazalwane, in the last days, in the last days, in our time, in our time, ibandla likaKristu, including abazalwane nama, ndizoshiya ngasemva because I'm the part of the church. Mna, every time when I spend time reading iBhayibhile, inhliziyo yami iyakhala when xa ndijonge level esiphantsi ngayo when it comes to God and when it comes to izinto zikaNkulunkulu. Sisemva, siphantsi kakhulu ngendlela esisimanga. So there is a glory e-too much ekufama siyayombatha, siyayithwala, siyawonganywa yiloo glory kaNkulunkulu, inkazimulo e-too much. Uyabona, xa sigcwele inkazimulo ngaphakathi nangaphandle, songanyelwe inkazimulo kaNkulunkulu, number one, angeke ube nandaba no ngeze uthanda uzukwazi ubheke enkonzweni because ananto okugqoka. When you are covered by the glory of God, you don't care noba ndinelokhwe eyi-one. I'm gonna worship my Lord. Le lokhwe yakhe eyi-one will be covered by the glory of God, ibe ngathi intsha, ibonakale intsha, intle emehlweni abantu and ithandeka. And umuntu ocovered by the glory of God unomtsalane. Kunezinto ezikudontsayo, ingase ungasondela kuye, and mawusondela kuye, into yoba nayo iba yi-respect. It does not matter whether mdala, mncane, ungakanani, but automatically inkazimulo emongamele ivele ikwenze wena ngokwakho uthi bow down kwiglory kuye, uzive respect umuntu engumntana, uzive umuntu engumntana, awuthethi nakanjani, awubehave nakanjani. Why ungakwazi ubehave nakanjani, ungathethi nakanjani? Is because lo muntu is covered by the glory. Ngumuntu ophila in the presence, ngumuntu ohlala in the presence of the Lord. Ayisingomuntu omane visita in the presence, uhlala khona, uphila khona, upha apha hamba khona, uhamba nezulu, wongamelela izulu, egibele eteksini, noba bekuncokola indaba ezimdaka, bengamazi kuthi lo muntu lona akasinswa. Ngokungena kwakhe, inkazimulo kaKristu ekulo muntu ivele ifike ithi envelope the whole taxi, the whole bus, the whole train, the whole community, be covered by the glory eyembethwe ngulo muntu ngegama likaJesu. Yebazalwane, hayi, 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 hayi. Inkazimulo is very powerful. Inkazimulo iyakugquma, ikhavarisha into, ihlazo lakho, ubuweak bakho bonke bukhavarishwa inkazimulo. Ukungabi nampahla kwakho kukhavarishwa inkazimulo, kungabi namali, kungabi nanto, ubonakale ebantwini ngathi unento zonke because of iglory. Sikhona, sibaninzi sisinisiwe, but if ungayicheck, uyilandele indaba yenkazimulo, there are so many people, amadimoni enza into ayithandayo, athetha into ayithandayo, enza into ayithandayo, because there is no glory. Amadimoni are-spiritual. That's why ithatha i-advantage sometimes, because they can see ukuthi lo muntu lo is not someone who lives in the presence, ophila nohlala ebukhoneni bukaNkulunkulu ngegama likaJesu waseNazaretha. Bazalwane, mna iyandidla le nto apha enhliziyweni yami, yandidla kakhulu indaba yenkazimulo, kwembathiswa kwenkazimulo. Kwake kwenzeka apha kum, ndithi ndisetown, ndizihambela nje, kuvele kuze umntu kum, athi xa efika kum, avele afika akhala inyembezi. Ngexesha aqala inyembezi, athi, "Ndithe ndihamba, ndathi xa ndikujonga kwanento endidontsa kuwe, ndazazi ukuthi xa ndingaza kwenza uncedakala." Ndizibuze sometimes, yintoni idontsa abantu? Because I'm still young. I don't even dress fancy, andinampahla ezi-fancy, andinamali, andinamoto, andinanto attractive engadontsa abantu. But yini live idontse lo mntu athe indoda abe nesibindi sokuqala inyembezi phakathi etawuni, angabi nantloni phakathi kwabantu, akhala inyembezi? Yini limbambi libanjwe ngamandla enkazimulo? Inkazimulo ke, bazalwane, iziswa ngoba uhleli kakuhle in his presence, hlele ebungcweleni, uhlele ebukhoneni bakhe. Ngumuntu ongavisit in the presence of God, you live there, you belong there. Awumane uphuma uthi, "Baba, ndiza kuphila phaa." Uhlala phaa, ungowaphaa. Noba usetawuni nje, nasemzini akho, umntu xa engena endlini yakho naseyadini yakho, iyadi yakho is covered by the glory of God. Your own house, your own room is covered by the glory of God. Umntu uthi xa engena ngaphakathi athi, "There is too much peace." Umbone umntu sethandaza ekhala, ngeli xesha umntu akhalayo athi, "Andazi nditheni sakungena apha." Ubona omnye ehlambulule, ethetha izinto limbambileyo. The glory of God kule ndawo i-too much. Oh dear Lord, ndake ndaba nesuti eyayisilver, ndake ndaba nesuti, yabona laa suti zakudala zisilver. So uqala kwam usindiswa ke, ndandinoo-skinny jean, neejini neebhlukhwe ezingoqathawuthi. So ke ngoku ndithi phaa, uMoya Ingcwele undifundisa indlela yokunxiba, uMoya Ingcwele, ukuthi indoda esindisiwe inxiba kanjani. So ndithi ke, "Uyi Moya Ingcwele, andinazo iimpahla zokunxiba." Kodwa yayibo, hayi ke, bese ndithanda ndithi, "Ndicela unikele kum, hayi, ngesuti ndizame." Hayi, uMangcwele wathi, "Hayi, isuti uzayithola." Nda-excited, ndeva ukuthi isuti yam iyeza. Ndacelebrate, ndafakaza, ndathi isuti yam iyeza. Ndityhini, ndathola i-phone call from Eastern Cape, fona ngomnye umfundisi, uthi, "Heyi, hayi mani, uyabeka emoyeni wam ukuthi mandinikele ngesuti." Wabe senikela ngesuti. Ithe iseza le suti, xa ndizoyithatha kwaPep apha, kwafika iripoti entliziyweni yam ethi laa suti ngenzeka isilver, yebo. Ndabatsho, ngenzeka isilver laa suti. Hey, yaqala ndacross imine, ingaske ingabikho silver. Ndaya ndayoyithatha kwaPepa, ndaza nayo, ndafika endlini. Xa funeke ndiyivulile, ndivula kancane, ndicross imine. Oh Lord, le suti ingabikho silver. Xa ndivula, ha, suti esilver. Thwala izandla. Wabe sekusithiwa kum, "Hayi, ubuthe ufuna isuti yoli, uyifumene." Ndayilinganisa, ayinkulu, inkulu, iyashayina. Ndathi, "Hayi, hayi, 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 andizithandi ezi suti, andizifuni, ndibangela iintloni." Heyi, ndajikeleza endlini, ndithi, "Hayi, hayi, le suti le andiyifuni ngegama." Komnye usisi wabe sendikhuthaza, "Hawu, intle le suti, right." Abazalwane ke, yabazi ke abazalwane, ndicinga fama nawe uyabazi. Bavatha, "Usemhle, hawu, uyazibona umhle kanjani?" Beqoma ecaleni, akujonge ecaleni, abe sele ihleka. Yho, nto abangayijonga le suti. Uqala kwam usindiswa, ndandithanda uhleka abantu abanxibe isuti, ngondim efuneka enxibe le suti. Hayi, linkulu le suti. Wayithunga ke lo sisi apha esinqeni, yandilingana, wayiqhawula napha ezantsi, yandilingana kakuhle. Ndayinxiba. On the first day ndiyinxibile, ukuyibona laa nto xa uzixela uba ndifuna umamela uMoya, ngalaa mini kwathiwa nxiba le isuti. Eyi, ndazikrwempa entloko, sikhonzela kude, idistance endizayihamba, ndijongwe ngabantu ndinxibe le suti. Hayi, ndayinxiba isuti yam, ndazincama, ndaba late enkonzweni ngaloo mini. Oko ndijikeleza endlini, kunzima uphuma, ndijikeleza, ndijikeleza. Kaloku mna bendiqhele ugqoka kakuhle ngekasindiswa, ndibe mhle, ndingumntu owayezithanda, uyayibo. Ngoku heyi, le nto ingathi izondibeka phantsi, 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 phantsi. Yini madoda, nyhani intsindiso izondibeka phantsi. Ndazincama, ndaphuma, ndalokha. Ndathi ndisaphuma egeyithini, umntu wokuqala undibheka yaba ngumakhelwane. Ndambona endijonga, wabingelela, "Awu, sawubona makhelwane, unjani?" Hayi, nam ndabulisa, ndiqinisa intliziyo, ndiphethe iBhayibhile, ndizinika i-confidence engekho. Hey, ndabheka phambili, ndafika enkonzweni sekunzima. Eva amakhaladi xa ndibona ama ngenyawo, asela utywala, yeke obutywala, ame ngenyawo, ashaya izandla, "Hawu pastor, pastor, nice one, nice one." Wonke umuntu uyandihleka xa ndingena enkonzweni. Nje noSunday school wayendihleka laa mini. Bajonga phantsi abantu, bajonga njengoba ndime and funeke ndime ngaphambili ndishumayele, abandihleki, abandihleki. Hayi, ndashumayela wena, yaphuma inkonzo. Hayi, waphinda omnye wazondimotivate, "Awusemhle mfundisi, uyazibona umhle kanjani? Heyi, iyakufanela isuti." Yeyi, Abheke endlini, le suthi le ibulala i-confidence yami, ngeke, iyaphela i-confidence, iyaphela i-confidence. Emveni ko ndaqhubeka ke, ndayibeka phantsi laa suthi, ndayijonga, ndabe sendiyibeka izandla, ndayithandazela, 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 ndayithandazela. Ndathi ngale suti umntu ondijongayo uzawusindiswa, ngale suti umntu ondijongayo uzoattracteka, afune ukwazi uJesu. Ayithandazela, ndayinika igama, ndathola irevelation, yathi igama layo nguNkazimulo. Ndabe nalo suti ndayinika igama, athi Nkazimulo. Ndayigqoka with confidence. Xa ndiyinxiba ingathi ezulwini kuthiwa kasemhle, ingathi kutsho izulu ke ngoku uba ndimhle. Andithi kuyatshiwo, kodwa ndandiyifilisha uba hey, kutheni mani ndiyaziva xa ndinxibe le suti. As a result, ndandivangela ixesha ezinxibe laa suti, ndingazinothisi uba ndigqoka unkazimulo wam. Njengoba ndihambe ndishumayela ezitratweni, ezikliniki, laa suti yandivulela ii-opportunity ezininzi zokushumayela. Ndaziwa ezikolweni ngalaa suti. Kuthiwe, "Nikhonze laa mfundisi nesuti elisilva?" Kuthiwe, "Ewe, ndikhonze la, ndiyamazi, nguye lifike eshumayela phaa," ntontontontoni. Ndavulekelwa zii-opportunity ezinintsi, ndade ndawungena ereyidweni, oshumayela ereyidweni ngenxa yalaa suti ekuthiwa ngubani, ekuthiwa nguNkazimulo. Nomnye utata, ndathi ndimetawuni, gqoke laa suti ayinkulu, iwesi ibhatyi, ndathi ndizimele, wafike wakhala utata emdala. Xa ekhala kajonge le suti, uyakhala, uthi, "Ndidontswa uba ndingaza kuwe." Wabe sebika iingxaki zakhe, ethetha izinto. Heyi, laa suti leya, abazalwane bayiboma, "Heyi, le suti yakho iyasebenza le, iyathandeka, itheni?" It was the glory of God. And as a result, ndandingenazo isuti, ndandingazi-afford isuti, ndandingenayo imali yongena eshop yothenga isuti, but laa suti ndaba nerevelation yokuyithandazela. UNkulunkulu wandifundisa a lot about inkazimulo, a lot about iglory. Ndafumaniseka uba heyi, noba awunanto mani, le nto nayo, xa uhleli in the presence of God, uphila in the presence of God, uNkulunkulu unendlela avayikhavarishe ngayo, yenza ibe ntle. Nditsho nemoto yakho endala othi noba uyidrayiva, abanye beyihleka, but unendlela uMoya Ngcwele akwazi bayithi cover. Nditsho nomzi wakho ukwazi uba uthiwe cover, ube mhle umzu, ube mhle, ube neento zonke, upenti, uba jonga mhle nankumzi, but uba ngajonga kunesimnyama kulo mzi, because kunemizi embethwe sisimnyama, ziziqalekiso, ngama-curses, ngamashwa, ngamabhadi, but uthi uhlale endaweni engacacanga, but fumaniseke uba the glory of God, ngoba kuhlala umntu ohleli in the presence, loo ndawo ibe covered by the glory of God. Oh dear Lord, I so wish the church of the last days can understand the power of glory. Many people will be saved bedonswa inkazimulo kaThixo kumakholwa. Let me prove it. The reason abantu they don't come to our churches anymore, it is the absence of glory. It is the absence of glory. The reason many people do not follow abazalwane anymore, it is the absence of glory. If ngajonga abazalwane ba glorious, I mean abasekho glorious, ba gorgeous, nqabe kakhulu inkazimulo. Bazalwane namhlanje, yazi umzalwane xa ehleli in the presence, embathwe inkazimulo, hey, uvela bemhle man. Bangajonga, hey, mhle lo mzalwane, wasindiswe embi, emnyama, dark, engathandeki, but ngokuhlala in the presence abe mhle. Thina nje basishumayela, singabashumayela, utsha, ube mnyama lilanga because usezitratweni, sendaweni ezithile, but athi umuntu xa kujonga abone ubuhle bukaThixo kuwe. Why? It is the glory of God, kazimulo kaNkulunkulu. Bazalwane, I want to say this: if wayibona umprofeti uHagai, wathi inkazimulo yeentsuku zokugqibela will be too much, wabe sefika uJesu wayiprove indaba yeglory. Many people decided to follow Christ because wabedonswa inkazimulo yayikuye. Many people decided to follow the first church because of the glory. Even the last generation, which is this church, the church of the last days, it needs the glory of God. We no longer need ama scripture 8000. We no longer need powerful sermons. We no longer need into ezininzi. We need to go deep in prayer and say, "Lord, cover me with the glory." Xa ndijongile ingathi silibandla elifana no-Adam and Eve Eden. Mhla be disobedient to God, balahlekelwa inkazimulo. Xa ndijonga ibandla namhlanje, ndibona ngolo hlobo apho uNkulunkulu abuza iquestion athi, "Adam, uphi?" Ngathi namhlanje kuNkulunkulu esezulwini ubuza kuthi emhlabeni athi, "Sivungu, uphi? Mama ubani, uphi?" Sister bani uphi? Brother bani uphi? uNkulunkulu sibona njani? Sibona through in glory, inkazimulo. NoAdam wafika wakhangelwa eEden, wayekhangelwa kwasuka inkazimulo. Yazi pain yoba disobedient to God, you lose iglory. Bazalwane, that is my cry, mthandazo wam, mthandazo, imfihlo ye-evangelism of the last church, it will be the glory. I so wish you can spend time and study about iglory. Ujonge into enziwa yinkazimulo. Jonga abapostile bebhuda phezulu entabeni, behleli noJesu, bebhudiswa kubona inkazimulo, bebona uElijah noMoses besehla besuka ezulwini, covered by glory. Uyabona xa wombethe iglory, noba ungashaywa emzimbeni awuyivi ipain, ubanjwe ngamandla enkazimulo. Ndiyakwazi ukushumayela nokusokola. Ushumayela udinga ukudla, kodwa ufumaniseke uba uthi ulambile usikuhluthe, uhluthiswa ngoba kwenzeka intando kaThixo, uhluthiswa ngobona kusindiswa abantu, uhluthiswa ngobona ukuthi I am covered by the glory of God. Yema, ndinesidima, ndihloniphekile. I-age yam, at my age, why I'm so respected? Andihlonitshwa ngenxa yegama elithi pastor, andihlonitshwa ngegama elithi ndisindisiwe, but the glory of Christ that has covered me ngaphakathi nangaphandle. Oh dear Lord. Oh, that is my prayer. We may close our Bible, siyavala. Abantu bayasebenza, ningabalibazisi. Ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Nansi into emasivale ngayo. Bamba lento. Align yourself with the Holy Spirit and obey the Holy Spirit. Dwell in the presence of God. Hlala in his presence. Align yourself with the Holy Spirit. Obey the Holy Spirit. There are many activities in the church. Xa sithetha nge-activities, sithetha ngomsebenzi oministry. Zonke ii-activities esizenzayo azikho wrong, zi-right, but azichazi ukuthi uNkulunkulu uhamba ngespeed. If sinje singake sihlale sithi go deep kwi-presence, sometimes kume ngama-activities of the church ukuthi, "Lord, I want to walk with you until nam ndizive uba ndihamba noThixo." Ayikho le nto uthi uhamba noThixo kodwa kwawena ukho convinced ukuthi uhamba naye, because kufuneka umve. Yes, we do not walk by sight, we walk by faith, but it's also important ukumva ukuthi ndihamba naye, ndiyaziva ndihleli naye, ndiyadrayiva, uhleli apha kum, ugcwele kule moto. Njengoba egcwele apha emotweni, siyacommunicata, ndibheke emsebenzini, sendidubule ngee-tongues because I live in his presence. Ngeli xesha ndisemsebenzini, ndihlele eofisini, nditype ikhompyutha, senza umsebenzi, kwehla umlilo, kwehla inkazimulo eofisini yam, kuthi noba ngena umntu abanjwe iglory, omnye athi, "Ndinike lo Jesu." Ingabe isenzeka into yobana umntu aze kuwe azozifunela uKrestu ngoba wembethwe iglory kaKrestu? Inkazimulo ikhona ngoba samkela uJesu. Wesi xa sihleli in his presence, singavisit. Let us pray. Cela sithandazele i-alignment, obedience and to dwell in his presence, just like uMary. If you can read the story of Mary and his sister. Bani sister kaMary? Bana sister kanani? Huh? Huh? Martha. Mary and Martha. uJesu uvisite kowabo. Uthi xa efika uJesu evisite pha, thank you so much, mayefika pha uJesu, I mean, uJesu azongena emzini akho, uyoba busy ekitchen. Jesus is here. Wathi uMary, "Andizupheka, andizukwenza lutho. I'm gonna dwell in his feet, hlala ezinyaweni zakhe, ndilalele ukukhuluma kwakhe," while his usister wakhe was busy preparing food and she was even frustrated ekitchen, busy uprepare ukutya, kodwa uJesu umdali wezulu nomhlaba uzongena emzini am. Kulapho Mary oqomba ndisukile ndawo, uyomangala kuJesu, ucinga famba uJesu uzongcolisa usister wakhe. Wasuka wathi uJesu, "Hayi, lona uyithola irevelation kuthi ukuhlala." Apha ezinyaweni wayene-revelation uba uJesu akazuhlala ekhona. UJesu akafika endaweni ahlala, ufika phi natini ahambe. Ngobukho bakhe apha there is a lot I'm gonna gain. So bazalwane, let us be like that woman. Sike sithi dwell in his presence, simamele, sigaine from the Holy Spirit. Ngegama likaJesu waseNazaretha, we shall see the wonders of God, we shall see the glory of God. Let us pray for alignment with the Holy Spirit. Let us pray for obedience. Let us also pray to dwell in his presence. May we all close our eyes and do a short prayer. Father, in the name of Jesus, we pray ebusuku. Thank you, Lord, for this message. Thank you, Lord, for this message. Thank you, Jesus, for this message. Thank you, Jesus, for this message. Thank you, Lord Jesus, for this message. We align ourselves with the Holy Spirit. Namhlanje we decide to obey the Holy Spirit. We are willing to obey his voice. We are willing to obey your word. We are willing to obey in the name of Jesus. Umoya we-disobedience mawungabi nandawo in our minds, in our hearts, in the mighty name of Jesus. Moya Ngcwele, give us the spirit of obedience to obey the Holy Spirit and be faithful to the Holy Spirit. Lord, I pray to align noMoya Ngcwele, to hear him, to understand him, even his language, in the mighty name of Jesus. Lord, we pray to dwell in your presence and feel your presence, your touch, your power. Cover us, Lord, with your glory, your anointing and your fire, in the mighty name of Jesus. Masombathwe inkazimulo edonsa abantu, masombathwe inkazimulo egameni likaJesu ezobangela abaninzi basindiswe egameni likaJesu. Father, we choose to align ourselves with the Holy Spirit. We choose to obey the Holy Spirit. We choose, Lord, to dwell in your presence in the mighty name of Jesus. Moya Ngcwele, asivumi ukudisturba ngama-activities of the church, but Moya Ngcwele, sifuna ukuza kuwe. We have been too busy for ukuba sikwazi uba sihlale nawe. Moya Ngcwele, siyathandaza, create isikhathi soba sikwazi uba sihlale nawe. Kunama-activities amaninzi uSathana asiphathela wona side sikhathale, benzima uthandaza, benzima uhlala nawe, benzima uhlala ebukhoneni. Egameni likaJesu, refresh us, even our hearts, Lord. Enlarge our hearts, sibe ready to receive from the Holy Spirit. In the name of Jesus we thank you, Lord. Amen and amen. Siyabulela kakhulu, bandla likaKristu, egameni likaJesu waseNazaretha. Go and meditate this message. Please go and meditate this message. Ungaphinde uhambe uyibukela on YouTube. I'm gonna upload it on YouTube tomorrow morning. I'll make sure ukuthi iyangena on YouTube. Ungayimamela, ungayisharela nabanye ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu. Wena olapha eGauteng ofuna uzokhonza nathi on Saturday ngo-10 o'clock in the morning, sizobe sikhonza apha eGauteng, eKempton Park, indawo ekuthiwa kuseBashley North. I'm gonna share iposter apha ku-TikTok, ku-WhatsApp, even on Facebook, enama-details. If you are in Gauteng and you would love to fellowship with us on Saturday, this coming Saturday, every Saturday siyahlangana ngo-10 ekuseni until 1 o'clock. Please, it's gonna be our first service sisendaweni A1. You are in Johannesburg, you are in Pretoria, you are in Benoni, you are in Boksburg, Krugersdorp, you are in Tembisa, in Soweto, it does not matter where you are, come and join us on Saturday. Yazi sizobe siqala uhlangana sisonke endaweni A1. Kuzoba mnandi, uMoya Ngcwele uzokhonza nathi. If and he jonga, drive your car, prepare imali, uNkulunkulu akuncede, ubharishe, ungaphoswa egameni likaJesu. Sizokhonza sonke, sizothandaza sonke, sizoshumayela sonke. Ukushumayela on TikTok akufani nokushumayela physical kubantu, uthetha nabo physical. If you are in Gauteng, this is your opportunity, this is your chance. Noba une-plans ezithini, thandaza. Nankomnye sithetha yi-Ivory Park, Ivory lapha kufutshane eThembisa, ngegama likaJesu. So bantu baseGauteng, this is your chance, this is your opportunity. Come in numbers. Ihholo selikhona, everything i-prepared ngegama likaJesu. For now sabe siqhwaba izandla, asikabi na keyboard ngegama likaJesu seNazaretha, kodwa ke uMoya Ngcwele ndiyamthemba, ndiyamkholwa ngenhliziyo yami yonke, uzosisiza. Come in numbers. Lastly, we gonna have i-prayer. A very important prayer endiyambulelwe nguMoya Ngcwele. I want to share it here. Laa suti ndayibona eBellville ngo-2022, yi-R100, it's only 100 laa suti yam, ngegama likaJesu, amen. Kunento, bazalwane, endiyambulelwe nguMoya Ngcwele, inzayenza apha eGauteng. Ndicela basesosaza aba naphaa egrupini, ndizobazisa besendibaxelela abanye abazalwane. Kuneprayer esizoyenza apha ye-families, ibizwa ngoba yi-family prayer meeting. Family prayer meeting. Kulaa family prayer meeting izoba na two sessions. It will be on Saturday, not this coming Saturday. Izoba neposter yayo, izabe i-on Saturday nge-28 kaFebruary. Phaya kwi-first service okay, ngegama likaJesu, nawuthi idonga nenze into ezingazazi. Kwi-first service, jonga, it's very important, people of Gauteng, especially if you are in Gauteng and nakwezi province ezikufutshane, nge-28, nge-28, nge-28 yale nyanga. Bese nditshilo kwabanye abazali, ndathi you have to invite your family, your husband, your wife, your kids, your relatives. Do your best to bring ifamily yakho, uthandaze ngayo. Soba nee-sessions eziyi-two. Kwi-first session sabe sidila nazo zonke i-family cases, bloodline cases, family altars, zonke izinto sozivelela into details and break them in prayer, and break them in prayer. Kwi-second session, that's where we're gonna release a family blessing. There is a family blessing esizoyireleasa after we have broken zonke izinto ezi. Yinto yokuqala, i-assignment yokuqala uMoya Ngcwele athe mandifike ndiyenze apha eGauteng. So please ke bazalwane, keep nje ndicela sisaqala uhlangana apha nje elantukeni, kuphi apha eRhawutini, come in numbers nobukude, don't worry, just come. Say Pretoria, don't complain, don't complain about money, don't complain about petrol, don't complain about Uber, just come in the presence of the Lord. Yes, basizobe sikhonza. May the Lord bless you. At least sohlangana on Saturdays. Maybe ke nasenkonzweni yakho ngeke bacomplain because uzoba ukhona on Sunday. Siyabonga ke bazalwane, kahle kakhulu. Iposter ndizayifaka apha, niyijonge, ngegama lenkosi uJesu seNazaretha, amen. Mama. Thank you. God bless you.